Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin menggelar layanan pembayaran zakat kepala daerah, pimpinan SKPD, BUMD, pejabat eselon 3, ASN wan honorer di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Selasa 19 April 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin menggelar layanan pembayaran zakat kepala daerah, pimpinan SKPD, BUMD, pejabat eselon 3, ASN wan honorer di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Selasa 19 April 2022. Kota Banjarmasin Haji Rosina menyerahkan zakat mal kepada Baznas Kota Banjarmasin, dan ulun menghimbau kepada pian-pian yang memang punya kewajiban sebagai muzaki, ayo keluarkan zakat pian, fitrah ataupun juga zakat mal ke Baznas Kota Banjarmasin untuk bisa didistribusikan kepada delapan golongan penerima zakat, khususnya di Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan berkah berataan, dengan kita membayar zakat, membersihkan harta kita dari hak-hak milik orang lain. Tolong diterimakan. Mudah-mudahan berkah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan sangat mengapresiasi terselenggaranya kegiatan ini karena Baznas Banjarmasin telah melaksanakan peran, fungsi, wan tugasnya dengan baik serta melakukan beragam terobosan nang inovatif dalam menjaring bubuhan dermawan wan donatur. Menurut Ibnu Sina, kemiskinan kada hanya dilihat dari penghasilan semata, tapi urang kurang mampu adalah mereka nang kada dapat memenuhi kebutuhannya sehari-hari, mulai dari kada bisa berobat maupun kada bisa menyekolahkan anak-anaknya, kada memiliki tempat tinggal atau kada layak huni. Ibnu Sina pun menghimbau sabarataan ASN untuk mengeluarkan zakatnya dalam membantu warga nang membutuhkan. Melaksanakan kegiatan bersama dengan Baznas Kota Banjarmasin terkait dengan teladan pemimpin dalam berzakat. Itu juga himbauan dari Pak Presiden, Pak Gubernur, kepada Bupati Wali Kota, termasuk juga di jajaran pemerintah Kota Banjarmasin, untuk kepala-kepala dinas, pejabat eselon, dan juga seluruh ASN, dan juga tenaga kontrak di Pemko Banjarmasin. Ulun menghimbau, ayo kita tunaikan zakat, infak dan sedekah. Ini mumpung masih bulan suci Ramadan, pahalanya luar biasa, berlipat ganda. Sekaligus juga membersihkan harta kita dari hak milik orang lain. Dan itu juga berguna untuk keberkahan dalam hidup kita. Makanya tadi ulun menghimbau petugas zakat mendatangi, itu hal yang luar biasa. Bahkan kalau kita merefer ke ayat suci Al-Quran, sebetulnya zakat itu wajib diambil. Ya, khudz biyadi sadaqatan tadi. Bahkan apa, orang yang tidak mau bayar zakat bahkan diperangi di zaman Sayyidina Umar. Nah, oleh karena itu, itu adalah delapan golongan penerima. Dan Baznas Kota juga sudah sangat profesional dalam mengelola pertanggungjawaban, baik dalam bentuk penghimpunan, kemudian pengelolaan dan distribusi, bukan hanya untuk fakir miskin, tetapi juga untuk kegiatan produktif. Sesuai dengan himbauan Baznas Pusat untuk menyelenggarakan pembayaran zakat di bulan Ramadan tahun 2022 ini melalui lembaga pengelola zakat resmi adalah Baznas wan pengelola amil zakat nang mengantongi izin dari pemerintah karena sejalan dengan peraturan perundang-undangan nomor 23 tahun 2021.